Tutti qua. Tulemme otamme sitten niimoodi lepist üles ja lähme sinna, kus tantsida saa. Tule. Thank you.
lähin kuraat küll enne veeki vastu mujale ära. Thank you.
kus sa seisad. Kiisko pulatab ja jõuab. Nüüd lähid teisele poisi. Ikka sama viga. Ikka tea viisi peal. Bravo! Bravo, Stjopa! Ma ei ole asjata palli. Ei ole. Tugev mängija ole. Niisi nüüd ujutanud. Vinneri tõi. Jah. Ei, no peased kindlad. Raudne. Thank you.
see raami. Aga lubas. Mine üle, no. Ah!
Jaa, servu. Jaa, tule peale. Jaa, ma mõtlen, et... Sinus räägib kuningas Salomon. Hoopis haudi. 4-3.